رمضان كريم، كريم، كريم. شهر عظيم، عظيم، عظيم. رمضان كريم، كريم، كريم. رحمن رحيم، رحيم، رحيم. قم للعبادة تلقى السعادة. قم للعبادة تلقى السعادة، تلقى السعادة وتلقى النعيم. رمضان كريم. يلي بتحلم بالغفران، راكع ساجد للرحمن. يلي بتحلم بالغفران، راكع ساجد للرحمن. تعال توسل بالمنان، تعال توسل بالمنان. وندخل جنات النعيم. رمضان كريم، رمضان كريم، كريم، كريم. شهر عظيم، عظيم، عظيم. رمضان كريم، كريم، كريم. رحمن رحيم، رحيم، رحيم. قم للعبادة تلقى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله والعاقبة للمتقين. ونشهد أن لا إله إلا الله الحنان المنان، ونشهد أن سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله نبي الأمي، أرسله الله رحمة للعالمين، وبلغ الرسالة وأدى الأمانة، ودعا إلى الله سبحانه وتعالى حتى آتاه اليقين. أما بعد، ويا إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. Wona Allahu tabaraka wa taala tiga na Alla mama na Alla barka saxundi. Alla kebe ga da ke sunxaso barkante koyoyi, la Alla lenkini a naxa toɲe. Wona silamin cukkuɲi a yugumma, silamin ɲaxarimma, kebe ga tinkoyindi, kebe ga latoyindi, wona duwawu ɲa bane su dangani, ya Rabbi, ya Allahu, sunxaso ke xiri a da jamu, Alla gana ɲo da xa dangani. A tima moxo sire, Alla gana newondi, o kuda xa kuncu dangani, ya Rabbal alamin. Muri me ke gani kebe, wona mulla, sunxaso ke noxondi, na messi mandi. Xome Allahu tabaraka wa taala me ga da a bangandi o dangani moxo be, فذكر، سورة السبح، فإن الذكرى تنفع المؤمنين. A hati ti digan kurumbanu ga konni. Xona messi mandi, xome Allahu tabaraka wa taala me ga da kom xome muminunu xara messi mandi, na sababu ɲa simmande, awa muminunu nafana. A ma ti bane su. A ti, awa muminunu ɲa nafana. Suruku benu gane muminunu xalasinto, Alla gano da xaɲa muminunu. Amin. Yani wa mundana masala sunxason xibarenŋa, insha Allah. Allahu tabaraka wa taala me digan xannen kamma. Yo, Alla gano haqqilun gemundi haqqe kebe, insha Allah, wa masala na kenya kamma. Gelli futunde nda kitadi su, ken girin kidi shaytani ay. Yo, gelli wasayi gana kitadi, ken giri Allahu subhanahu wa taala, ona Allahu tabaraka wa taala ɲaga, Alla gano famundi. Allahu subhanahu wa taala ti Suratul Baqara, aya 16. A ti, يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. A ti, يا أيها الذين آمنوا. A taxa benu ga to, a ga tonŋundi ti ke Allahu subhanahu wa taala. يا أيها الذين آمنوا. A ma ti يا أيها الناس. A ma ti soro. A ga nti soro, ken ni bane su a xeeri xeerine. Xa kamande ma ken ko. Mais a da ko mani sababu dangani na titiri goro muminunu ŋa, muminaxu gani kebe, na valeur lay, valeur kebe ga koni nanti jaxa muminaxu hiti fi duroy. A ti, يا أيها الذين آمنوا. O benu ga to tonŋundi ti Allahu subhanahu wa taala, قوليا وفعليا. Yani digan banŋe ŋa n tonŋundinte ŋa ti Alla yi, gollin banŋe ŋa xadi hakaza n tonŋundinte ŋa ti Allahu subhanahu wa taala yi. Ken ŋa la. A hakkene ga da muminunu xiri ke ɲa, a xa benu ga ta xa tonŋundinte ŋa ti ya. كتب عليكم الصيام. أي فرض عليكم الصيام. I da sumen parla ku ŋa jabindi a xa kamma. Sume o da famu yere, nanti farla ɲani, mumini be su kamma yugu ma ɲa gani, ma mumini be su kamma yaxari ma ɲa gani, an ga balixaxu, an ga kini sume sino ŋa. Allahu subhanahu wa ta'ala da sumen parla ku ŋa jabindi a kamma. Parce que a ti farada, mana كتب عليكم، أي فرض عليكم. I da sumen parla ku ŋa jabindi a xa kamma, kan moxo di. A joppa xa yi ba. A xa ni yumma to hananu ya, a xa ga sumu ba. O ya ga ɲo ga ɲa yumma to hananu ga sumu ten. A Allahu tabaraka wa ta'ala do ko tampinde mundu. Xa ayi, a ti, a xa kumpeti yumma to hanayi, a xa ga da sumen joppa a ti, i ke Allahu subhanahu wa ta'ala da sumen parla ku ŋa jabindi a xa kamma, كما كتب على الذين من قبلكم. Comme annabi ɲimpananu ga dangi, xefari hananu ga dangi, i ke Allah subhanahu wa ta'ala ga da sumen parla ku ŋa jabindi kamma moxo be, ken moxo bane ani i da sumen parla ku ŋa jabindi a xa muminu xa kamma. Amma ga ɲa ga dangani fi kurumba i nanti a, kamane ga da ke o jabindi ku kamma, da wajabindi ko, suru ku benu ga dango ku kane, est-ce que a da wajabindi ya? Ken na maxa kitadi. Manin kitana di sasa, na koy nanti a jaga sume ke tu sume kurumbayi. A ga da wajibindi ku kamma moxo be, soro ku benu ga dango kane, nanti a da wajibindi kun kay ken moxo bane yani. A da ken dabari لماذا؟ A da ken dabari saba yimme go a dangani, لعلكم تتقون. لعلكم تتقون. Ame wadi, a ga ne kani ke Allah subhanahu wa ta'ala باتباع الأوامر واجتناب النواهي. A ga na kani ke Allah yi. I ga da xa ɲamari ku benu, i xa na kumbatu. A xa ni dabari xoy ke Allah tabaraka wa ta'ala ga da xa ɲamari moxo be. A ga na ɲi xa xadi, i ga da xa kaba ku benu xadi, a ga na wase rono kun xa noxo ŋa. Nanti Allah tabaraka wa ta'ala do kaba, o na ke dabari. Allah do ɲamari, o na ke dabari. Ke ya linŋi Allah subhanahu wa ta'ala dangani, ken ta linŋi Allah tabaraka wa ta'ala da. Donc, o na ɲa kannanu Allah subhanahu wa ta'ala. Sunxaso ke xadi, kamanen da mani ko dangani, a ti أياما معدودات. أياما معدودات. Kota yiriganto wa ni. Sine 360 kota. Donc, ken ni samsiya ŋa. Xamariya ŋa no. Yani, 360 kota. I da 330 kota dengen da xa dangani, a xa na ɲigi, a xa na mini, a xa na fofo ndambe dabari. Mais 30 kota i ri na ken xa sagara baka, 360 kotandi, a xa na kun kota, a xa na sume ke Allah dangani. Sume ke manan ni mani? Sume ke manan ni ya, an na du tigiti عن الأكل والشرب والجماع وكل شهوات. Sume ke manan ni ke ya. A xa na du tigiti bakka yigaye ŋa. A xa na du tigiti bakka minne ŋa. A xa na du tigiti bakka yugun kapalle maxu do yaxarin kapalle maxu. A do fofo galli yonki ndangani, a xa na du tigiti bakka ken. Sunxaso ke 30 kota noxo. Sunxaso ke 30 kota noxo, a na ɲa ndangani xadi, fi gabe wa noxondi, an na katina ken famu. Mani ci ke Allah ga to nan cumu. An terna ma yugwani. Saha ŋa noxondi kendi bane, a fillandi ŋani kebe. An na xoto yigo kitadi. Parce que hube ga na xo daku ke banŋe. Daku ŋa na laga sunxaso ke noxondi a ga xoto. Kumbane an ga na sere be ŋari. Donc a dakunte ŋa na, an na famu nanti i ga sumu daku ke be ga ɲi ŋa ke me hay ke. A na hinne yigo ra ɲonkindi. Donc an na kati hinne ne jimbanŋe ŋa an na jinkine. Dullen xa banŋen be ga ni hakaza, ken moxo bane yani, an ga na sere ŋa da dullinte ŋa ni, an ken ta ken dulle ke valeurintu. Mais xa sume ke dullen valeur an ga kentu. A na ɲa sababu ya na hinne illa ɲonkindi, an na kati hinne na kamane ŋa xadi. Idan, ke su ni Allahu tabaraka wa taala, no domindi hini yugonu na hi xoto lo yonkini do da na kati domini, la Allah xombane xombane an ga na sere ŋa da xoto indi, an na kati hinne ne, an na kati a de mana. Ke a na kati أياما معدودات. Kota njatu wa ni, ke xoto be ga ni sunxaso ke ran ke xoto na daku muɲi na dulle muɲi na yonkin tigiti bakiliŋo ŋa, donc 30 kota ni. Ken 30 kota, 360 kota noxondi, ma ta 330 kota noxondi, kota njatu ɲani. Sine ni ke mere ŋa, xasu 12. Xasu ku 12 na xasu bane sugandi. A xa da ŋa ni, ke xa xadi, a xa ni nema ya xa da. Parce que xasu sikki ya ni a do me batte ŋa, xasu ku sikki. Allahu tabaraka wa taala da xasu ku sikki ɲa, xasu hana kenne Allahu subhanahu wa taala yimme xaso ŋa. O na ti ken dangani Rajaba. Sabana sahar Nabi sallallahu alayhi wa sallam, kenne annabi ɲimmen xaso ŋa. Annabi ɲimmen xanuye a da titiri Allahu tabaraka wa taala banŋe, a ma yumma tonun toxono ŋa kundu ŋa. A da xaso sugandi na kini annabi yumma tonun xayo, o ti ken dangani sahar Ramadan. Ke sahar Ramadan, Allahu tabaraka wa taala a da Qur'ana girindi Lawhul Mahfuz wal hanga na larti Baytul Ijja. Fi khilal 23 sana. 20 a do sino 3 noxo. 20 ku do sino 3 noxo. A wa gilli Lawhul Mahfuz wala ke. Yani a wa gilli ken biren ŋa Baytul Ijja na li kata Rasulu ŋa sallallahu alayhi wa sallam, ken ɲa 20 a do sino 3. N xa na giri jumlatan wahidatan. Jumla baane nani, groupe baane nan giri, Lawhul Mahfuz wal hanga, ken cuwalli do me na li Baytul Ijja. Xa warini kata annabi sallallahu alayhi wa sallam, Jibrilu da warini 20 a do sino 3 noxo. Ken 20 do sino 3 noxo. Alla ra ɲa su tuyindini annabi ɲimme ŋa kota baane. A ra ɲa tuyindini ay leri baane noxondi, san baane noxondi, miniti baane noxondi. N xa Alla da ken debari mani sababu na ŋa ne, nanti o na maxa xorti, o na hinu ɲaxe mundu, o n daga honne honne. O n daga honne honne. Annabi ɲimme ma Qur'ana raga kota baane, a ma raga bito 2. A da Qur'ana su ko humante na raga ken biren ŋa 20 a do sino 3 noxo ɲa. Ken 20 do sino 3, amru lo ken noxo. Ɲamari li, kabandu li, halalu li, haramu li. Xa ke su ɲa mani kan xaso di, a su ɲa shahr Ramadana allazi unzila fihi al-Qur'an. Qur'ana ga yanqa, i ba tini Qur'ana yanqa, Qur'ana yanqa, Qur'ana yanqa, Qur'ana yanqa kan moxo di. Qur'ana ma giri Baytul Ijja na li kati faren ŋa jumlatan wahidatan. Ay, xa giri Lawhul Mahfuz wala hanga na li, yanqa ra Baytul Ijja, ken ɲa jumlatan wahidatan. Xa na giri Baytul Ijja kati Rasulu sallallahu alayhi wa sallam, ken ɲa 20 do sino 3. Sunxason daron ta gonya haken ŋa, ken ɲa ni a ga ti ayyamun ma'dudatin. Kotan jato ani sunxaso ke xay. Ko mo ga da ko moxo be. 360 kota, 30 kota na ken noxondi kotan jatuwa. Xasu 12, na xasu baane sugandi, kotan jatu ɲa ni. A ti ken biren ŋa, faman kana minkum maridan, sere be ga na ɲi an jangiranten ŋa ni, fo ku an pame. Sere be ga na ɲi jangiro ga ŋa, sunxaso li, a da ɲi an jangiranten ɲa ni. Kamanen da mani kono, aw ala safarin, ma ŋa tere kille kamma, ma ŋa tere kille kamma, an giri, an ga daga na noqu, ko fiqingumu ŋa ra ko moxo be a da musafatil qasri baga. 48. A da ken baga, a ti ken kamanen ŋa, mani wajabinten nan ken ŋa. Fa iddatun min ayyamin ukhar. An mundunten ŋa ŋa. Watte ke koton noxondi, an ni jaati, a ga ɲa bito 2 yi, a ga ɲa bito 3 yi, a ga ɲa bito 4 yi, a ga ɲa bito 10 yi, ma a ga ɲa sunxaso ɲimme mumancu yi. Gilla ga na ɲi watte ŋa ɲa ken ŋa. Wala ma ken ŋa na ga he, o wa yaxaru Allahu subhanahu wa taala, a da fo yigo selle tinde ku ŋa, ken ta yigundi. Ken ni kan ŋa, yaxare ɲa na ŋa Alla dalli. An kiiten ŋa xo batunten kiiten moxo. An ga sumen cigindi. An ga na sumen cigindi, Alla da ŋa ni bito 2 yi, a ga ni bito 3 yi, a ga ni bito 4 yi, madama a ga ma dangi bito 15 di. Parce que la da ŋa daga na maxa kiɲe bito 15, an ta dangini ken di. A ga na dangi ken ŋa su, ken biren ŋa watte ɲa ni. Bito 16 ndi sumen daga nda, hari horon ŋa ma kuti. A daga nda ŋa na an na ɲanqi, an na sumi, an na calli, donc gilli won kapalle ma o ga na gema an dan kina naxa, a ba gemme, parce que watte ɲa no nta xa ken jaatini, nanti la da ɲa ni. An kiiten ŋa xo, sasa an ga saha. An ga continuer nan cumen ŋa. N xa wucce su, an ga na ɲi na wutu, Alla da keri kota hana, bito 2, bito 3 nan daga, taxuma bito ku 15, la da ŋa ma kuti su, an ga xo, watunten kiiten moxo. Fa iddatun min ayyamin ukhar. An na kun koto jaatiniya. La da ke horo, ma xaraxa ɲimme a ga ni, an care sunxaso noxo ɲa di, donc xaraxan poro ma kuti, an mundunte ɲa na maxa, donc an na sume kara ken cigindi. An na mani deberini, yani an ga xo siri watunten moxo. Gelle Alla ga na ɲa xaraxa ɲeme, la da ɲeme, jangirante an xa saha, O na mani mundu na maxa sasa, an ga ra kota njatu ku benu ɲa sunxaso ke noxon di, an ga ni su. Hari an da ɲa xaso ke timante mumane. فعدة من أيام أخر. An ni jaati, an na dagi tuga sinen noxon di. Ama xasu baane xerexere. Ama xasu baane xerexere. Mais problème baane wono na ken xa jaate laga. Sunxaso ŋa na ɲa, xaso ŋa na sigi. A ga sigi, an mundunte ɲa na maxa. An ke be ga sumunu mumini xalasinte ɲa ga na ŋa. I ti sunxaso ɲa ni kunbani. Lenki wuro ŋa na i saxa na ŋaniya. Alla nda ŋaniya, sunxaso n pakini ga sigi. Na wuta xana ŋa, nan daga taxa lagare ŋa, insha Allahu, ŋa sumunu an ke Allahu tabaraka wa taala da ŋa ni ŋa ma tere, terende ke be ga ɲaana sababu ya ga sume ke kutini maxa, walma ke ŋa na ga he, ŋa ma wati, wati ke be ga ɲaana sababu ya ga sume ke kutini maxa, ŋa su sumunu an ke ŋa Alla da ŋa ni. Ken bire ŋa Xalilu ŋume ti وكفت نية. Ti ŋani baane ŋa wasene yere. Ki ŋani wa wasene, wa n sunxaso ke su dirigene, ma sunxaso ŋa na ɲeme. Sauf gella ga na daga ɲi terende ga na kuta maxa. Mo watte ga na kuta maxa. Watte ga na kuta maxa, an ga na i sagene kati sume ke su, manna ŋani ke ŋani a ŋani kurumbay. An na ŋani ke ŋani a na ŋani kurumbay, an na continue ma sunxaso ŋa na ɲeme. Sunxaso ŋa na ɲeme keta, mani toxo ŋa, tanbonu ɲa ma toxo ŋa ba. Bito filli ya ni keta, ma bito sikki ya ni, ma bito naxati ya ni, ma bito karga ya ni, ma bito 15 ya ni, ma sunxaso ke me mumancu ya tanbon da n batu. Sasa mani mundunte na maxa. An ga na i ken tugana. Wuro su an ga na i saxa an na ŋaniye na. Wuro su an ga na i saxa an na ŋaniye na nanti. N cumun tanbo ko bi ŋa, insha Allah, kunbani ŋa sumunu an ke ŋa Alla da ŋa ni. Kota sa na ke ŋaniye na. Ko ga ti ŋani baane ŋa wasene, ken ni sunxaso ke me sanjane ɲa di. Aha, sunxaso ke me sanjane, ŋani baane ŋa wasene, a ga ma kuta maxa. An da kuti, an na ri, an ga na munda na sumen kontinandi, an na sumu ŋanne ɲa ŋanni kurumbay. Xa gella ga na daga ɲi kotanu ku benu ga baga maxa. An ga na ɲi kun tugana su, an daga na kun tuga, yani kota su di ŋanne ɲeni, kota su di ŋanne ɲeni, bito karga ga ni maxa, biton karginda ɲeme. Bito 10 ga ni ma, biton 10nda ɲeme. Sunxaso n cumu ma ɲa ga ni, ma sunxaso n cu a ga na ɲi, a ga na timma maxa. Ke sababu da ŋa ni, a ga ti sere be ga na daga ɲi, فمن كان منكم مريضا, sere be jangirante ɲa ga ni, أو على سفر, ma ŋa tere kille ɲa kama, فعدة من أيام أخر. Mini kotanu ku benu an ga di mini sunxaso ke da, an na kun kotanu a jaatini. An na dagi tuga sinen noxon di. A ga ɲa sunxaso ŋa na dangi, an na xusa da batunday, walma ke ŋa na o do sunxaso kurumba ŋa rini, fo an na duro xota an na tanbonu ku tuga. Ke ya ni فعدة من أيام أخر. وعلى الذين يطيقونه. A ti soro ku benu i ra wa sumen da. Xa مع المشقة الشديدة. Ka hina xoto, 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 xoto yi kitana. I ra wa sumunu de. Sasu a ɲa jangaro yugo a na ŋa, Alla wa do sumen da ŋa ni de, xa wa xoto na maxa. Walma ke ŋa na ga he, siri xase ɲa na ŋa, Alla wa sumunu de, xa a wa xoto na maxa. A ti kun kamanu, mani mundunte na kun kamanu maxa. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. An ke be ga ni xirise ŋa, walma ke ŋa na ga lemine ɲimme a na ŋa saxa jangaro yugo wa ŋa. An ga na tan nan cumu su, a wa xoto na maxa. Yaqilla ba dabarne de. Kamanen ti, kun kamanu da ŋa ni, ti nan tamundi. I nan tamundi. Parce que a ga ɲa nan da ŋa ni xoto Yesu, an nan tamundi. A ti, فمن تطوع خيرا. Sere be ga na ɲi tamunde ke bo da ko nan da ŋa ni tamunde manan ni sumano ŋa na sumu. I ga na mini nelle ŋa, an xa na potinu hillo bagandi an ni sadaxi. Miskine, ma potinu hilli xima. Ama koni i ga ndi paso bane, a ra wa ɲaana maro ŋa, a ra wa ɲaana yille ŋa, a ra wa ɲaana tamare ŋa, a ra wa ɲaana xati kawante ŋa, a ra wa ɲaana makka ŋa, fofo gano ga i gana. Alla wa bugandini, donc potinu fillu ma potinu ku filli xima, xo moxo xasin ke be lenki, Alla wa a ximan bagandini. O da potinu hilla ko nanda, an ke nda ɲa potinu sikki, ma ke ŋa ha, an da ɲa ke mbere ŋa mude du bane. Ke ya hay kene ومن تطوع خيرا. An ga na potinu ku hilli jidi. Na ɲa foyi hube gam pungu ke ŋa ka. Parce que comme ranta Allahu tabaraka wa taala tukuna. A tangana kende bari, ken fo sira yi an da ŋa ni فهو خير لكم. وهو خير له. وأن تصوموا خير لكم. An da golle ŋari. Kamanen ti, i ti an ga na suma wa xoto nanda. Jangiro ɲaana ŋa, walma kempe. Jangiro ke be ga ŋa, Alla wa do sumen de ban xotoyen kamma. Walma xasoye be ga ni, Alla wa sumunu de xotoyen kamma. Wati an ke da ŋa na nan tamunde xa kamanen da mani ko. A ti an ga li an ga n cumu kahini xotoye ke yi, ke ɲa na ga n pasanŋuntan dangani xa sarti gella ga na ɲa an ga ne, an ga tu baraje be ga sume ke di. An ɲa do xotoye ke debari dina tan na toxono. Xa ŋa na jaate lago ko maxa. O wattu nta gilli abada. Sunxaso ɲaga ma ke ɲa. Ndoxotoron ti na maxa sumu. Le semaine de sume nta gemme. Donc, o fu janna nga ba na sababu ɲa xeeri be ga sumen di o nta tu. ولذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم، annabi ɲimmen jaabi, kisi do neema ga annabi kamma, a ti, لو يعلمون أمتي ما في رمضان لتمنوا أن يكون عامي كلهم من رمضان. A ti, i matonun ŋa ni ga tu, baraje be ga sumen di. Allahu tabaraka wa taala ga da xeeri be do sumen di. Na sababu ɲa sumen baraje. Sere su nta sume ke barajen paxentu Allahu tabaraka wa taala yimme ga yi. Alla baane na sume ke barajen paxentu. Malikiyan nta tu. Annabi ɲimmen nta tu. Xifaren nta tu. Wali nta tu. Tuwana nta tu. Nan ta ŋa na sume, sume ke barajen paxendi ke. Sere su nta tu Allahu subhanahu wa taala yimme ga yi. Walidalika sume ke xeeri nga be ɲaana noxo. Parce que limanankaxun po xalasinte sume ɲani. Ken ga hi, araba ɲaana ŋa na sumu sasa na ran kompenda na mini sere su nta tu. Mais an da toxono limada, an da toxono Allahu subhanahu wa taala dangani. Ma ken ga na ga he, an na mugu soro nga dengira yugo yi, haran kompe ga he, an na daga an na mini ko na tu. Sere su nta tu Allahu subhanahu wa taala me baane ga he. Xande ke su toxono mani, na mugu na dabari, a da ke su toxono nga li wajhillahi. Walidalika kamanen ga ti, sere be ga na ɲa ŋa na sunxaso ke sumi ke Allahu subhanahu wa taala dangani, muso su nta ye ke Alla noxon ŋa alxiyaman kota, ganta ŋa na kara biran be, an ga na kiɲani muso haqqe be ga na katina tu. Ke ga na ge sere su nta sume muso n paxentu. Ke sababu dangani, xaro su na duru xoto, sume ke ga na ri, o na dabari ti noxudun xullaxu, o na dabari ti duru xotoye, o na dabari kudo, alxiyaman kota, Allahu tabaraka wa taala ga da xeeri be do sume ke noxon di, jamu be ga di, hinnay be ga di, Allahu tabaraka wa taala noxu, o na kati xeerin po gaben kitana. Na sababu ɲa xeerin gabi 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 ɲa na sume ke noxon ŋa. Nxa armaremu, o ku yaxin na xoto ke yi lenki. O yaxin na xoto ke yi. Mais a na ɲi xa, xeeri be ga noxon di Allahu tabaraka wa taala na to. Alla nti komo ɲamari nan ta xa na fo dabari ke nga ɲaana xa fuyi. Alla ga da komo ɲamari ga ti xa da fofo ndambe dabari. Seke a xa xeerin na ke ɲa di, a xa jamun na ke ɲa di. Yani, komo ŋa na ken korosi, Allahu tabaraka wa taala na xeerin po gabe ɲi o da xa dangani. O na Allahu tabaraka wa taala ɲaaga, Alla ga na ken xeeri gabe ɲi o da xa dangani. Xa, o nta tu. Sunxaso ke, xaso be ga ni, du tangayen xaso ɲa ni. Na sababu ɲa an ga da golle su dabari, a xeerin dubleni. A xeerin ga dubleni a ke ta mani mundunten do ku maxa, o xa na dudu xoto, o na ken korosi. O na dabari, xo mi Allahu tabaraka wa taala ga munda moxo be. An ga na i sumunu, Alla xen nan sumu, a ɲa xen nan sumi, an tan nan sumi, an cuhunu su nan sumi. An na dudu xoto xadi, gellani, an ga ra wa yi nafila ɲa dangani sunxaso ŋuro, an ga ra wa nafila haqqe be dangani, ma ke ɲa an ga ra wa haqqe su dangani, an na dabari. Limite nta yi. An ga ra wa haqqe be dangani ta, an na dabari. An ga ra nta salle me dangani, an ga ra wa Qur'anan xaranŋe be dangani, an na giri, an na Qur'anan ŋutu, an ga ra wa aya haqqe be xarana, sora haqqe be, an na xara. An ga ra nta ke ɲa langa, an ga ra wa ke be dangani, ke ni korosi ɲa Alla wa yirdu dangani, subhanallah, ma alhamdulillah, ma la ilaha illallah, wa Allahu akbar, an ga ra wa fofo ndambe. An na gira na dabari. Ke be an ke nga dabari nan sunxaso ke di. Alla na dubleni ya, ken ni baane, an ken nexunte ŋa yi, a wa ɲini xasu kutu kuda an ga na ɲa, an ga na dabari. Alla ba baraji baane kitana, Alla baraju filli kita yugo di, baraju 10 kitana, xasun xaso ke noxon di an ga da baraji baane, golli baane so dabari, Alla ba tugana dangani baraju 10, 100, 1000, nan daga bara. Allahu subhanahu wa taala to a ku ŋa na kempe noxu be. Ken ŋa sunxaso ke, Alla da daro, ken bire ŋa xaro na duuru xoto, sunxaso ke noxon di, o no duuru xotoyen dabari, o no simunun dabari, o na saraxindun dabari, o na me ɲamari fi siren ŋa, o na Qur'anan xaranŋun dabari, o na me ɲamari golle ke be ga ɲaana sababa ga Allahu tabaraka wa taala dungandini. Alla hajun da kiyayi. Mais o ga na ɲi o ga ma dabari ken moxo di. O ga na dabari moxo be ga gemmo ku ya. Sunxaso ŋa na ke ɲa ni nda ŋati, nda gi ndoxotoro ŋari, ndoxotoro nti na maxa sumu. Lo sitama ke do sumen ta gemme. Xeeri xoore ke be ga sunxaso ke di, ken cu hay daga nan toxo. Bon, i ri ke sunxaso ŋa na hata ndan piri, Wa ga sunxaso mana ɲimbira yere, manta ɲimbira yere, an ken ta tu. Ba an na du doxoto, i ri ke xalle ke be ga da ɲi. Alhamdulillah, an na du doxoto, an na du doxoto, i nda baradi. O na famu xadi sume, sanjane yugo wa ni. Ken sanjane ga na ɲi, o ha noxo ŋa sasa, gelle Alla ga na jangiro selletini sere be. Jangiro ke ɲa, jangiro waxati kan ke ɲa. Parce que jangiro nun ta bana. Jangiro yugo ba di, a na Alla ga na waxati yugo noxo ɲeni, ken ŋa xati ga na hatanda dangi, ndan ka Alla ban cumen dabarne. Wona yurun patampanci moxo siri. Jangiro ni yugo no xawai. Jangiro dumanto ɲani. Soro ku benu Alla ga na jangiro ranga saha waxati ntayi. Kamane ma xoto munda ma xadamani mundu. An ken na ɲa ta munda na ɲayi. Ta munde ni mani, comme ta hano ga da ko digame ŋa moxo be potunu filli ani kota su, ma potunu filli xima, kota su ga di sumano ŋa na ɲi ga ni sumen kutu waxati kebe, an ken xa na kini sadaxi, an na sadaxi miskine yigoyi. Parce que an ken ŋa tonta xa tu ke ta ga sahana saha waxati be. An ken farlan ni kiyayi. Nxa sere be ga na daga ni watte be ga ŋa waxati gan ke ɲeni. Waxati gan ke ɲa ga ni, an ke da sumen cigindi. Ma yaxare ɲa ni lada ɲalli, ma xaraxa ɲalli, ma ken ga na gahe, serdun pillo ɲa ŋa. Ken xa xadi kitu hilli wayi. Kitu hilli wayi. Nxa be ga ni lada go me no xaraxante ɲa yi. A do ken bire ŋa sere ke be waxati, sumen ŋa ni waxati gan ke ɲi, mani mundunte no ku maxa, an na du tigi kotanu ku benu wa na dangi, ken bire ŋa an ni jaate sine noxon di an na ri tuga. An ni tugana. Xa gella ga na ɲa an xa ga na harati. Farati en dan keta. An toxo tini xumbani na sumu, xumbani halli na sumu, ke xaso na sumu, xaso kurumba na ri sumu. Ken noxon di sun xaso hillandi li. A da ɲa ŋa saha. Watten taxa ŋa. Mani mundunte na maxa sasa, sunxaso kurumba ke be ga di, an pay ke ɲa sumunu. Sunxaso xase ke be ga dangi, an na tamundi. Kota su ga di sumanu ŋa na sumi, ga na dugute an na wara talle sadaxe. Yani ke ga ni potinu hilli ma xima. Ma sunxaso kurumba ke ga na ɲeme. Sunxaso kurumba ke ga na ɲeme, sunxaso xase ke be tambon ga ŋa keta, ken bire ŋa na ra tu. Ma kun famiya. Mais sere gabi gabi ɲa no maxa, sunxaso ŋa, i na bito sumari, ti nda xaraxan panan cumu, nda xaraxan lagaren cumu. Donc, i na wara ma waga ga na ri xadi. Ke sunxaso bane tambon ŋa yi, an na taŋa ke bane sumunu. A go ke taŋa taŋa, sobe ɲankini ti tanjinŋa. An ta husoro. Sere nta Alla gotono. Sere nta Alla gotono. Ke la nta ɲaana. A ga na daga ni sere be ga ni xadi, yaxare ɲaana ŋa, serdin pillo ɲaana ŋa. Serdin pillo xora nta sere kabana nan cumi. Ke la nta ɲaana. Serdin pillo ɲaana ŋa ɲimme wato nan ta Alla ba sumunu, an ta ho ɲaana ɲimme, an ta ho ɲaana lemme ŋa, a daga nte ŋa ndangani, ken bire ŋa an nan cumu. Nxa, gella ga na ɲa ɲimme wato nan ti ga na tin cumu su, a ba fo toro ni ke me yi. A daga na sume ŋa ra, Alla ga na ɲa ŋa na ɲimme ra kita waxati ke be, an nan cumu tambon tuga. Gella ga na ɲa ŋa na kanu lemme ɲa da. Ulama yi nunda me soxino. I ta ŋa na kanu lemme ɲa daga na makka na ɲimme dangani, sasa an kanu yonki tana dangani. A wa daga nan dangani, an nan tamundi. An ga na ɲimme kita waxati ke be, ken bire ŋa an na ri, an cube ke tuga. I ta an tamundi ɲa. Nxa maksudi ŋa ni ke be, ulama yi mpo gabe ga daga do ke be, o ga da ke be famu. Ken ne a ta, serdin pillo ɲa ga na ŋa an ga ra ta sumen da, an na sumen ŋa ra. Alla ga na ɲa ŋa na sare waxati ke be. A mundunte ŋa maxa, ken bire ŋa nan cumun tambon kutuba. Walma ke ŋa he, sere be ga na ni, sere an ga sugundindini ya. An ga sugundindini ya. A xa kite na ke moxo wa di, parce que an ga sugundindini, an ga kanna i ga na tin cugundindi su, a wa ɲaana sababu yi na lemme ke toro, parce que xati be ga n xawa ga kitene, an ta xa kitene. Lemmen xa nta dungene biboro sugunu. Lemmen ta dungene fotana i ga na hi be ga hiti, saxen kombe ɲa. A daga an dangani, an na sume ke sigindi. An na sume sigindi, an na lemme ke yonkin korosi. Ma waxati ke be lemme ga na sage yigene. A ga na sage yigene, alhamdulillahi rabbil alamin, sumu tambon ku benu ga dan kita an ni tuga. Mais, a ga na ɲi déjà, lemme ŋa a wa yigene, ma wa biboro minni, hoho nta kabana, donc Alla wa sumini, e na ko sete, n ke sugundindina, Alla ma ken ko de. Sume ke an ga na a wara ke xanne ya kamma. Donc, sume ke tambo ɲaana ŋa, fanna tuga, an ga ma tuga, alqiyama ko ta Alla nan kitini ya. Bo ku fo kun korosi ndo ku maxa. Parce que an ga seren po gabe gabe xa ɲini, sunxaso ŋa na ke ɲi na ti sugundindini ya. Sunxaso ŋa na ke ɲi na ti ken bire i ke ni serdin pillo ɲa yi. I ke da xaraxante ɲa, i nta sumini. I na sume ŋa ra ti ke. I nta xa yille ne ken cume tugana, ne ken cun xaso dangay. Sine tana xalle nari, ken ŋa alhala bane. Sere silamaxun na mini. Silamaxun peti ke ŋa wu. Silamaxun peti haqilan pin nanti, n ke intelligent ɲa ni ŋa na dabari a ga gemmi ke moxo be. Ayi. O na dabarini Allahu tabaraka wa taala ga da mundu moxo be, o na dabarini ke moxo a di. An ke linŋu ken ta dabarini. A ga na ɲa an ke linŋu ŋa ɲa dabarini. Allahu subhanahu wa taala ma sumi ke wajibini, parce que a ti, يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام. Ken da ko nanti sentan ken da ŋa. Digamen tan ke maxa sumi ke di. Hungume ɲa nti da wajibi nda xa kamma farla ɲa na xa na dabari. Mais an ke lanta xa modification surono ke noxon di na dabari kamane ke xalle ke ga he. Ma na dabari kamane ke xalle ke moxo ɲa. Dingira yo no, dingira me dime. Tamunde ke dingira ŋa. Yali, a wa daga na ba soro na tamunde dabari na ɲa global bane ŋa ba. Na su xaso ke munan tamunden cutan ŋa xaw na tamunde be dabari a di. Kininde be dabari. An na su kini sere bane ta bane. Shukran, barakallahu fika. An ga na tamunde ke jaten pay. Seriyan ke ŋa da ri ti moxo be. Ken niya sumanu ŋa na kira sumini. I nda duguti. An ken xa na n potunun pilli wutu. An nan tamarin pake ŋutu. An nan xati ŋutu. An nan makka ŋutu. An nan maro ŋutu. An na sadaxe gilli a siri ga kitene. Mais xa dingiranun ta bana. Dingiranun ga nta bana, والضرورة تبيح المحظورات. Tora ŋa ho yugo dengeni waxati goy, a wa ɲi nan tar. An ke ŋa dingira be, an ga munda na ho yugo sadaxa, an ta sere kitana na sadaxa. Mais an ga dingira ke be, lixiye ŋa n kamma lanta dabarini, an ni kahuma me ni kini miskina bane. A ɲa nda wa me kamma dingira i ma dingira ke lati ŋa ŋa i me, a wa gemme an na kahuma me, xa daruran kille ɲeni ke. C'est-à-dire, comme yere sasa, an ga na ta daga an na makka bugandi, ma ke ŋa hay, an na maro bugandi, an ta sere kitana. Mais a xarsi ma Allah wa kinni sere. Kota su ga di, a ke me ŋa gemme haqqe ke be, an na sere hay, gurɲan bali ɲani, an na kine. A wa gemme. Ma ken pe, a ga na ɲa an ga nta ke ɲi me kitana, ma an ga na sere kita kara, an na kahuma me an na dinge kati an dun tenge goy, sun xaso ɲani, Allah da ɲa ke lenjuru hulani, illa nta sumunu kiyani ŋa, ndanka kota su ga di, a na baganda ndangana, a na kini miskine. Ma ke ŋa na su goro balin buga, n kahuma me a na kini miskina bane sun xaso. Gonu ŋa bane sun xaso la fe, ma a na xane ɲi me, ma sun xaso nde pare ɲi me, ke na daruran kille ɲe. A daruran kille ɲe de ken. Ken ŋa ke be mundu tenga ne, xasatan, ken ne i ga na sumi, i ga na dugute, an xa na an xalle jadaxe. Sun xaso ŋa na ɲa me. Masha Allah. Renga na dangi, sun xaso ke yaxaru ku warja xibaare ke. Ŋa wali yaxaru yogonu ŋa, sun xasonu hilli wa me ɲini ya. I xa wa sagene na tambo ke tuga ken na kam. Sun xasonu hilli ga me ɲi na ŋa. Sun xasonu pilli ga na me ɲi. O ya ga giri ke ɲa moxon kono, a mundunte ɲa na maxa sun xaso be ga sanjanen di sasa. An na ken cumini, ken ni bane, n xa ga na sumi kota su ga da na potinu hilli sadaxe na sun xaso xase ke gure. An ga na potinu ku hilli sadaxe, ma ximan xarsi ma ɲa ga na an na sadaxe. Allah ga na ɲa sun xaso kurumba ke ga na ɲa me lew, après ne ga sun xaso xase ke tuga. An na tugana. An na tugana. Xallan ta tugana baranga ma ta mundiya. Man nan ta mundiya. Ta munde ke yani, na potinu hillu bugandi kota su. Donc, Allah ga na ɲa sun xaso xase kurumba ga na ɲa me lew, an na daga sun xaso xasen tuga. A daga na ke ŋa hala kamma. Masha Allah. A fami? A fami. Wona Allahu tabaraka wa taala ɲa ga fami poxala sinte. Allah ga na o daga famu. Anw b'an ka dɔnniba sɛbɛ fo k'u ka tabu siriw la sunkalo fɛ. Anw b'an ka wajulikɛlaw fo k'u ka wajuliw la sunkalo la. Anw b'an ka arajosow fo k'u ka émissionw na. Anw b'an ka telesomaw fo k'u ka émissionw na. Anw b'an ka balakaw fo Soninkan wuli la.